Ils ont décidé de tout arrêter. Le mot réhabilitation n'aura plus cours ici. Et tu... C'est là où je voulais vous amener tout à l'heure. Oui, ça va être dur de sortir d'ici. Ce sera même très dur. C'est la vie qui vous a foutu dans la merde et vous payez cher d'être né, d'avoir grandi dans le ghetto. Vous avez vraiment pas eu de chance. C'est ça qui vous fout dans la merde, c'est ça la galère, c'est pas autre chose, c'est la vie. Quelles que soient vos histoires, elles n'ont aucune importance. Ce qui est sûr, c'est que vos existences étaient déjà foutues. Il faut que vous apprivoisiez votre colère, vos peurs et vos frustrations. Écoutez-les, laissez-les parler, ne dites pas putain, j'ai pas le choix, c'est la galère. Laissez sortir vos peurs, si elles sortent pas, ça va être pire. C'est... Laissez sortir toute votre douleur. Une fois sorties toutes les frustrations, vous serez tout léger, vous pourrez respirer. Sortez du carcan de la haine et vous aurez l'énergie pour reprendre les rênes et dire ok. J'ai une vie de merde, mais il n'y a rien qui m'arrêtera, alors je vais la changer. J'ai les moyens de reprendre les rênes de ma destinée. Vous devez tous en passer par là. J'ai grandi avec des garçons, j'ai grandi entourée de garçons tout le temps. Mon petit frère s'est assis dans cette salle. Mon petit frère a quitté ce monde. Il aurait presque ton âge, Joe. Ou le tien, Ronald. Quand tout le monde voulait ressembler à Superfly. C'est pas bien loin le temps où on se prenait pour Superfly ou le Mac, c'est pas bien loin. Maintenant, ils se prennent pour des gangsters ou OG. Il avait un cœur d'or. Je suis sûre que vous aussi, vous avez des cœurs d'or. La plupart des gens, devant vos visages, ils prennent peur. Ils croient que vous êtes tous des monstres. Je sais, vous avez tous un cœur en or comme mon frère, j'en suis certaine. Vos rêves, je les connais bien, je les ai parcourus. Mais attention, si pour vous la solution c'est dealer de la cam, bien là c'est dingue. Vous êtes en plein dans le piège. C'est ça le piège qui vous happe. Oui, je sais, tu as raison, Ronald, c'est cyclique, c'est une spirale continuelle. Qui l'arrêtera cette spirale? Vous devez arrêter cette spirale. Vous devez repartir de là et changer la vie et essayer d'enseigner à nos petits frères qui n'ont aucune fierté à mariner ici. Doc Starduck, nouvel album! Pour les vieux et les mobs. On m'écoute même à la Sorbonne. Passe-moi le micro, je l'arrache. Je fais du rap comme un Apache. Toujours à la page depuis que j'ai pris l'arche. Certains pensent que je suis devenu barge. Le son sort du garage avec la rage. Je suis dopé par la vie avec l'âge. Je viens faire fondre la glace, ça passe ou ça casse. Toujours interdit en radio par ces sales races. Le politiquement correct, c'est pas moi. Je suis trop intellect, excusez-moi. L'étoile des enfants perdus. Nouvel album en train de marquer des buts. Pour changer les normes, je monte sur le ring pour mettre KO. On m'appelle le king, je le rappelle au cas où. Le roi du rap, Doc Starduck incontournable. Comme le pape, j'ouvre ma grande gueule et je m'en tape. Je bats des records comme Michael Jackson. Toujours à corps, je m'arrête que quand la cloche sonne. Inimitable, on me réclame comme les Simpsons. On dit que j'ai la thune, tu pars, je fais du bitume avec mon beat et ma plume. Je viens pour décrocher la lune, pour faire la une. J'en rate pas une et bientôt sur la une. Ma carrière, on peut pas l'interdire car j'ai trop de choses à dire. Je représente ceux qu'on n'entend pas et qui sont baïonnés par l'État. Armés comme la France libre, je garde l'équilibre avec des textes gros calibre. Symbole de la résistance contre Wall Street et la City. Je donne mon existence aux leaders comme ceux qui se battent à Haïti. Copie mon blase, surtout pour graffiti. Que le message passe au grand comme au petit. J'ai bâti mon dernier mot, c'est un mémo et ma démo. Tôt financé, je crave mon nom par la force de mes pensées. Censé me représenter, balade pour plaisanter. Trop longtemps, resté silencieux, mon rap était bouillanté. Prêt à toucher les cieux, l'industrie du disque va déchanter. Dites à ces messieurs que je suis le Brutus, que le hip-hop a enfanté. Doc Starduck, le Shadok, Rasta Bloutine. Cet album est dédicacé à tous ceux qui résistent, à tous ceux qui partagent, à tous ceux qui se battent pour un monde meilleur. 2017, résurrection. À tous ceux qui savent.